¿Será que nos vamos para allá arriba, Carlos? Mira, mira cómo suena todo eso. Lo que me dio es una avalancha y se lleve todo eso. Sí, viene de ahí, nene. Viene de ahí, vamos a subir. Mira, se llevó toda esa casa. Mira, se llevó todo eso. Se está cayendo de allá, nene. Era para vernos salir. Era para vernos salir, vale, verá, Carlos. Mira, mi carro se fue.